разилъаги. Гьаб хӀакъикъаталда, конкурсалда сверухъ, конкурс гьабизегӀанги, гьабулагоги, гьабун хадуги гӀадамазул гӀемераб хабар букӀана. Ниж жюриялъул ичӀго чи, финалалде борчӀарав чи вукӀана 11 росулъа. 11 чияс абун букӀана, жюриялъе рачӀа абун, ичӀго чи гурони вачӀинчӀо, ичӀго представитель. Ниж Аллагьасда цереги, гӀадамаздаги цереги рацӀцӀад руго гьаб бакӀалъулъ. Гьаниб цебехун абуна, 10 сагӀат бана дица гьаб бакӀалда проверка гьабулаго, лъабго нухалъ гьабуна проверка. Дир букӀараб асухъе кьун, асул букӀараб досухъе кьун, лъабго нухалъ проверка гьабуна, алхӀамдулиллагь, ниж гьеб бакӀалда рацӀцӀад руго киналго. Гьанже цинги гъодинал харбал гӀадамаз риччалел ратила цо-цо чагӀаз ургъунго. Лъазеги лъан исламалъе рагӀаде рехизе букӀине. Цо-цо чагӀаз гъодинал хабар рицунел ратила, доз абураб уйланги ккун. Цо гьеб мацӀалда аскӀов бусурбанчи дав цӀодорго вукӀине ккола. Гьелъул хӀакъалъулъ цин дагьабго цо бичӀчӀи кьезе, насихӀат гьабизе рагӀи кьолеб буго нилъер гьаб мадрасалъул ректор Датунаса МухӀаммаде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, ккеза баркула цоцазда киназдаго гьадинаб пайдаяб, баракатаб хӀалтӀиялъул хӀасил гьабулеб, исламалъе кутакалда кӀвар бугеб ишалъул хӀасил гьабулеб къо. Баркула бергьаразда, баркула гӀахьаллъаразда, баркула киназдаго. Аллагьас къабул гьабеги, азар-азар бахин гьабеги щибазул гьаниб гьабураб хӀалтӀи, рачӀарал нужер рачӀинги. Валлагь, диналъул вацал, нилъеда цо жоялъул пикру гьабизе рачӀана нилъеца, устарзабаз, нилъер устарзабаз, къаддасаллагьу сиррагьум, хъвалел руго тӀахьал. Хъвана СагӀид афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, рахӀимагьуллагь. Хъван буго АхӀмад афандияс, гьединго хъван буго ГӀабдужалил афандияс, тӀахьал хъвалел руго нилъее. Гъозул нилъеда лъалаха аслияб жидер хӀалтӀи, цинги гьеб иршад гӀадамазда, цинги Аллагь рехсезе малъи, Аллагь рехсеялда тӀачӀарал гӀадамал бугониги, гъоз нилъее тӀахьал хъвалел руго. Гьеб тӀехь хъваялъ щиб кьолеб? Гьеб тӀехь хъваялъ цадахъ гъоз нилъ малъулеб, нилъеда нилъ кантӀизарулел руго цадахъго. Аллагь рехсей малъигун цадахъ, Аллагьасе бокьухъе хьвадизеги. ШаргӀ тӀахьалда жаниб буго шаригӀат, гьениб жаниб буго гӀакъида, гьениб жаниб буго, жакъа АхӀмад афандияс хъван тӀехьалда жаниб, цинги инсанасул тазкиятун нафс, нафс кквегъула къагӀида, ахлакъал. Нилъеда малъулеб буго, шаргӀалда рекъон, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьухъе нилъ кин хьвадиле, Аллагь кин рехсолев? Нилъер жанисахъ бацӀцӀад гьабизе, гьеб бацӀцӀалъизе ккани шартӀлъун бугеб лъай нилъее кьолеб букӀиябго цадахъ гьел гӀалимзабаз, гьел имамзабаз, гьел устарзабаз. Гьеб жо буго нилъее хвасарлъи, диналъул вацал. Гьеб гьечӀони нилъ гьалаглъула. ГӀилму лъай гьечӀев чи цинги гьеб къосун ккола. «فما بعد الحق إلا الضلال», Аллагьас абун буго, хӀакъаб жоялда хадуб къосин гуро букӀунаро. Я хӀакъалда рукӀуна, я къосиналда рукӀуна гӀадамал. Нилъ къосиналда рукӀиналда хӀинкъун, цинги нилъ къосиналда хвелалда хӀинкъун, гьел гӀадамаз кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго. Нилъ цинги битӀараб нухде ккезаризе. Гьеб буго гьезул иш. Гьеб жо ккола доб гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго жо: «العلماء ورثة الأنبياء». ГӀалимзаби руго аварагзабазул варисзаби. ХӀакъикъиял гӀалимзаби гьел руго аварагзабазул варисзаби. ХӀисаб гьабеха нилъеца, гьел гьечӀел анани, гьедин нилъеда шаригӀатги, гьедин нилъеда гӀакъидаги малъизе, загьиралги, гьел цинги тасаввуфалъулги имамзаби нилъер гьечӀел анани, нилъ кире ккезе рукӀарал, диналъул вацал? Гьеб жо Аллагьас кӀудияб нилъее кьураб нигӀмат буго. Гьанже гьеб нухалъ цере ин нилъеда бараб бугоха. Нилъее цинги нух рагьулеб буго гьез. Гьединго саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул хӀадисал батула: «العلماء سرج الأمة». Гьаб умматалъул чирахъал ругила гӀалимзабин абун. Чирахъ гьечӀмала бецӀлъуварищха, бецӀаб букӀунарищха, бецӀабалда унев чи вортулаха, гӀодов ккола, цинги хола, цинги гьалаглъула. Гъосие нух батизабулеб, алжаналде унеб хвасарлъиялъул нух батизабулеб чирахъал ругила абун, чирахъалда релълъиналел руго саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам аварагас гӀалимзаби. Нилъеда щвезегӀан гъоб дин гьукъараб заманалда, дин гьукъараб заманалда дица цо мисал бачина, Хасавюрталда вуго цо чи Абавин абун. Гьев чиясул гъуба гъоб гьукъараб дин бугеб заманалда, кутакалда хадуб хӀукумат гьечӀараб заманалда, 60-абилел соназул ахиралдасан, 70-абилел сонасан байбихьун гьаб дин биччазегӀан. Цинги рукӀана кидаго балъго цӀалулел гӀадамазул тадбир гьабулев чи вукӀана гьев абав. БакӀ-бакӀалда гӀадамазул рукъзабахъ, даже хӀатта бокьогицин бокьги къачӀан, гьал гӀелму малъулел, гьал мутагӀилзабазул иш цинги гьабулеб гӀемераб, цинги цадахъ 70-80 чи, 100 чи, цадахъго бакӀ-бакӀалда рахчун Хасавюрталда гӀелму цӀалулел рукӀана. Гьезда гьоркьов нилъер цинги муфти АхӀмад-хӀажи, къуддиса сирругьу, гьевги. Гьанже гъосда хадуб кутакалда лъун хӀукуматги букӀана. Гъоб хӀукуматалъ гӀакъуба кьун, дос бицараб жо буго, гъоб хӀукуматалъ гӀакъуба кьун, цинги хадур чӀун, жанив цӀацӀан, гӀакъуба кьураб мехалъ жинда цо къоялъ кканила гьаб жо тезе бугин абун. Гьаб жо тезе бугин абун. Гьанже жо кколечӀин, хӀукумат толечӀин абун. Гъосул жинда макьилъ бихьанила, Инхоса кӀудияв, къаддасаллагьу сиррагьу, гъов чӀаго вугегӀан заманалъ, цинги кидаго гъосда нахъа вукӀарав чи вуха, гъосул, Инхоса кӀудиясул квербакъиялда, гъосул цинги жолда гъоркь букӀараб буго, бербалалда гъоркь букӀараб гъосул гъоб хӀалтӀи, абавил хӀалтӀи. Гъун хадуб кканила жинда гьанже дица тезе бугин гьабин абун. Макьилъ бихьанила, къуддиса сирругьу, цо лъимерги бачун, жиндихъе вачӀунев: «Ле, МухӀаммад, гьав вас бокьун бугин духъе цӀализе гьанив кьезе. Дуца гьаб иш тезехъин иш бугебин», – абун. Вагъанила жинда макьилъгицин. ГӀиса беден лъоцал, гьугьу дин гьукъараб заманалъги гьаб, шаригӀат малъула, загьираб гӀелмуги малъула, цинги бакӀги гьезул бербалагьиялда, гьезул тадбиралдалъун гьединго бакълъи кӀудияб тел лъала, цинги кин гӀалимзабаздаги мутагӀилзабазда нахъа чӀун вукӀарал. Гьезул тадбиралдалъун бачӀараб буго нилъехъе гьаб. Гьанчи кӀвараб жо гьабулеб буго жакъа ругел нилъер диналъул вацас, гӀолохъабаца гьаб тӀибитӀизабизе, кодоб щвезе конкурсал гӀуцӀулел руго, рекерулел руго, чӀей гьечӀо гьал гӀолохъабаз. Гьебщинаб хӀалтӀи гьабулеб буго, цинги нилъехъе кодоб-кодобе гьаб щвезабизе. Гьел цинги чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаз, гьел нилъер устарзабаз нилъехъе хъвараб тӀахьалги гьеб гӀелмуги щвезабизе. Гьеб жоялда гъорлъ цо гӀайибги балагьун, цо гӀунгутӀиги балагьун, нахъасан гаргаде, гьеб жо кинха букӀина, диналъул вацал, хӀисабихъ нужеца, нилъее кӀудияб кьолеб бугеб, цинги кӀудияб, нилъее гьечӀого рес гьечӀеб, нилъее кутакалда къваригӀаралъун бугеб иш, нилъехъе кодобе кьолеб мехалъ, гьеб жо гьечӀо нилъ къосунел, гьеб гьечӀо нилъер цинги пайда букӀунарел. Гьеб лъачӀун, гьел тӀахьалги лъазаричӀун, гьезда нахъе рилълъинчӀун, нилъер мунфагӀат гьечӀеб гьабулеб жолъул, нилъ мекъса кколел. ГӀемерав чи вуго гьаб дуниялалда тӀад цӀакъаб лъикӀаб жойин абун, гӀада-гӀадалаб жо гьабулеб, нилъги гьелго чагӀилъал лъугьунел, гьел имамзаби цере гьечӀони. Гьез бицунелъул мужу кодо-кодобе кьолеб буго жакъа нилъехъе, гьелдаги гьоркьобги цо гӀайиб батун, Сиражул ХӀажияс гьабичӀищха цинги, гьадин жидеда гьоркьоб букӀун гьаб добин абун, гьабщинаб жо гьабулеб гӀолохъабазе гӀайиб чӀваге, диналъул вацал, гьелъеги. Гьеб чӀвалеб гӀадатни буго, гьедина батӀав кидаго гьукъул жо гьеб гуро, амма цураб жо букӀин бичӀчӀизе ккелахъ. Цинги кколеб батила гӀайибги, кколеб батила гъалатӀалги. Ва амма нилъеда хадуб бичӀчӀилаха, амма кватӀугуни къиямас къоялъ бичӀчӀилаха гьеб жоялъ, цинги кьолеб букӀараб кӀудияб пайда умматалъе, гӀалайгьиссалам аварагасул уммат ракьалда тӀад цинги хутӀизе кканани, гьеб гӀилму гьесул ислам ракьалда тӀад хутӀизе кканани, гьеб буха сабаб, тӀокӀаб батӀияб сабаб гьечӀо. Гьаб гӀилму гьадин тӀахьал хъвай, бици, малъи, бичӀчӀизаби, халкъалда тӀибитӀизаби. Гьеб жо гьабулеб буго цинги жакъа ругелги, алхӀамдулиллагь, гӀолохъабаца, Аллагьас гьезие тавфикъ кьеги, гьезул гӀумруялда баракат лъеги, Аллагьас балагьаса цӀунунги тай киналго, цинги нилъееги Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Гьеб гьединан гьагъаб захӀмалъиялда жидер ишалда ругел цинги ругониги нилъее хъварал тӀахьал, нилъее цинги хъвалежиги, иншаллагь, хъвазеги ратила. Гьеб цӀалун, мунфагӀат босун, кӀвараб цебехун бачине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.